Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ guna tanggal 3 seh 9 Mei, mari ras lebe kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Surga, aloken kami kebenaran KataNdu, Tuhan, nampati kami, pangkaken KataNdu, sura-suraNdu man kami, maka tangkas jenari bere Tuhan kengasupen ketaaten man kami, i bas kami banci makekenca, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kejadin 19 ayat 1 seh 7, bagenda firman Tuhan. Dosa kota Sodom. Kenca ben seh me malekat si dua ndai Sodom. Paksa e si Lut sangana kundul i pintu gerbang kota. Kenca idahna ia duana minter keke Lut ngalo-ngalosa. Nembah ia i lebe-lebe kalak ndai janah nina, "O Tuan, mari ku rumahku kita lebe. Bere maka banci kam kulayani, banci burihindu nahendu janah i jenda kita erberngi. Pagi lampas erpagi-pagi banci kam medak, jenari nerusken perdalanenndu." Tapi nina kalak ndai jabapsa, "Bujur, i kesain enda me kami erberngi." Erkiteken lalap meseksek pemindon Lut man bana, dungna ia ku rumah. Isuruh Lut suruh-suruhenna nasakken roti janah sikapkenna pangan si ntabuh man temuina e. Kenca enggo sikap kerina man me kalak enda. Ope denga temui ndai lawes medem, dilaki anak kota Sodom reh ngeleweti rumah e. Kerina dilaki si lit bas kota e, subuk nguda ntah pe metua reh ku je. Lebuhken jelma si nterem ndai Lut nina, "I ja kalak si reh erberngi ku rumahndu enda ndai? Maba ndarat man kami." Ilakoken dilaki anak kota Sodom atena man kalak ndai bali ras man diberu. Ndarat Lut, tapi minter pintukenna pintun arah pudina. Nina, "O teman, mindo kal aku man bandu, ula bahanndu perbahanen si jahat e. Bagenda sajalah, ma idahndu lit dua kalak anakku si nguda-nguda denga, banci kubaba ia duana ndarat man bandu. Uga atendu ia ibahanndu bage, tapi kalak enda ula ugapa pe ban. Temuengku ia, e maka arus kujaga, maka la kena kai pe ia." Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema sirangi perbahanen si jahat, dan enda merupakan konvensi ciptaan memahami LGBTQ paham GBKP. Kekelengen ni Tuhan, supaya kita bengket ku bas pembahasen kerna tema PJJ-nta sendah, mehuli akap kami, adi sidarami lebe informasi kerna sikap gereja-gereja Kristen di Indonesia terhadap LGBTQ. Adi sisungkun AI maka bagenda nina, sikap gereja-gereja Kristen di Indonesia terhadap LGBT sangat beragam. Mulai dari penolakan tegas berdasarkan penafsiran teologis tradisional hingga pendekatan pastoral yang lebih inklusif. Secara umum, gereja-gereja menolak praktek perilaku homoseksual. Namun banyak yang menekankan pendampingan pastoral dan menolak diskriminasi terhadap individu LGBT. Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI menekankan pentingnya menghormati martabat manusia, menolak kekerasan dan diskriminasi, serta mengajak gereja menerima individu LGBT sebagai ciptaan Allah. Posisi gerejanta gundari lit i bas kelompok si menolak LGBTQ. I bas kesempaten enda radu ras kita mulih erlajar kerna LGBTQ erpalasken ogenta sendah rikutken konteks GBKP. Ogenta sendah lit i teruh judul perikop dosa kota Sodom. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina Sodom dan Gomora dimusnahkan, Lot diselamatkan. Judul i bas terjemahan bahasa Indonesia akap kami lebih lengkap menggambarkenca kai si ituriken i bas perikop ogenta sendah. Ituriken maka lit dua malekat si reh ku kota Sodom. Rikutken informasi bas Bindu 18 ayat 20, maka lit rencana Dibata guna masapken kota Sodom ras Gomora. Erkiteken lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i bas kota-kota ndai, janah perbahanen dosa pendudukna enggo seh belinna. Guna si e nge dua malekat ndai reh ku kota Sodom. Dua malekat ndai minter ialo-alo Lut si sangana kundul pintu gerbang kota. Ilayani Lut dua malekat enda ndai alu mehuli janah pindo Lut gelah medem ia i rumahna. I jenda teridah keramahtamahen anak senina Abraham si Lot, seri bagi si ilakoken Abraham i bas Bindu 18 ayat 1 seh 15. Ialo-alo Abraham alu mehuli telu kalak si langa tandaina. Kai si ibahan Abraham ibahan Lot ka man duana temuina ndai? Ialo-alona alu mehuli. Turi-turin si kontras teridah i bas ayat selanjutna. Berngi wari sope temue Lot ndai lawes medem dilaki anak kota Sodom, reh ngkeleweti rumah Lot. Kerina dilaki si lit bas kota e subuk nguda ntah pe metua reh ku je. I bas situasi si mencekam e, daramina temue Lot guna ilakoken perbahanen si la mehuli man bana nina. Ilakoken dilaki anak kota Sodom atena man kalak ndai bali ras man diberu. Adi bas terjemahan bahasa Indonesia lebih jelas nina, "Bawalah mereka keluar kepada kami supaya kami pakai mereka." Kata pakai i jenda maksudna perilaku seksual yang tidak wajar, si genduari disebut sodomi, seks anal. Istilah sodomi enda asalna i bas kota Sodom nari, e me perilaku seks orang kota Sodom. Labo terjeng je saja, iancam kalak Sodom enda ndai Lut nina, "Ula ko je, engko pe kalak tandang-tandang nge, ngajari ka kau je. Ola ko je. Ntah jahaten ka atem ban kami man bam asangken man kalak si dua e." Loncamkenna Lut ku pudi, deherina pintun pecahkenna atena. Tapi kai si terjadi? Adi sioge bas ayat 11, turiken maka la sahun kalak Sodom ngelakoken kejahaten erkiteken ipepentang malekat ndai mata kalak enda kerina, maka lanai idahna i ja pintun. I bas turi-turin enda teridah perbedaan karakter antara kalak kota Sodom ras keluarga Abraham. Keluarga Abraham, khususna Lut, i bas turi-turin enda karakterna mehuli, ramah, menerima keberadaan orang lain, melayani dengan baik, memperlakukan orang asing seperti saudaranya sendiri, ras melindungi. Amin pe situhuna adina sioge bas ayat 8, mamang ateta engkai maka serahken Lut duana anak diberuna si nguda-nguda denga man kalak kota Sodom. Mungkin enda ncidahken budaya paksa si e, i ja ergan dilaki asangken diberu. Amin bage gia tek kita maka kiniulin si ilakoken Abraham ras Lut e me buah kinitekenna man Dibata. Sementara karakteristik kalak Sodom jelas ncidahken perilaku sebalikna, kasar, tidak sopan, tidak ramah, merendahkan orang lain, mengancam, mengintimidasi, memperlakukan orang asing seperti barang yang bisa mereka pakai sesukanya, memaksakan kehendak, pelaku-pelaku kekerasan termasuk kekerasan seksual. Erkiteken perilaku si la mehuli ndai maka kedungenna kernepken Dibata kota Sodom ras Gomora. Arah ogenta sendah teridah maka situhuna kejahaten kalak Sodom labo terjeng soal perilaku seks si menyimpang rikutken sudut pandang budaya paksa si e. Tapi lit perilaku-perilaku jahat si debanna si la ngena ate Dibata. Kerna perilaku seks si menyimpang ndai, khususna ayat 5 banci sioge peristiwa si menam seri bas kitab Hakim-Hakim 19 ayat 22 seh 24, i ja perilaku si bagenda rupana mengandung konsekuensi hukuman. Kekelengen ni Tuhan, subtema PJJ-nta sendah e me konfesi ciptaan. Memahami LGBTQ paham GBKP. Enda mungkin maksudna konfesi GBKP bab 4 si ngakuken kerna manusia, ras bab 11 si ngakuken kerna perkawinan. I bas bab 4, poin si pemena iakuken bagenda. Manusia adalah ciptaan Allah yang segambar dengan Allah, laki-laki perempuan dengan martabat yang sama. Manusia diperlengkapi oleh Allah dengan hikmat dan akal budi, serta dimahkotai dengan kemuliaan, hormat, dan kuasa. Janah i bas bab 11 poin si pemena iakuken bagenda. Perkawinan adalah ikatan perjanjian antara laki-laki dan perempuan di hadapan Allah dan di hadapan jemaat. Perkawinan merupakan anugerah Allah yang harus dipelihara dalam kekudusan. Oleh karena itu, perkawinan Kristen bersifat monogami dan tidak dapat diceraikan oleh manusia kecuali oleh kematian. I bas pengakun kiniteken ntah pe konfesi GBKP enda teridah maka posisi GBKP adi sikaitken ras LGBTQ e me menolak, sebab si pemena hanya lit dua gender, e me dilaki ras diberu, la lit gender si deban ntah pe gender campuren. Si peduaken, perilaku seks si benar e me perilaku seks antara dilaki ras diberu si enggo ipasu-pasu janah jadi suami istri. perilaku LGBT enggo lit nene nari, janah Pustaka Si Badia menolak perilaku si bagenda rupana. Umpamana i bas Imamat 18 ayat 22, Roma 1 ayat 26 seh 27 ras debana. I bas jaman si genduari enda lit dua pandangen kerna penyebab terjadina perilaku seksual menyimpang. Bagenda nina AI, penelitian menunjukkan tidak ada faktor tunggal penyebab orientasi seksual tertentu. Faktor yang sering dikaitkan meliputi, pertama, faktor genetik. Adanya potensi pengaruh genetik seperti ketidakseimbangan hormon saat dalam kandungan. Kedua, faktor lingkungan dan pengalaman. Lingkungan sosial, pergaulan, serta pengalaman traumatis masa lalu. Ertina LGBTG banci terjadi erkiteken pengaruh lingkungan, ntah pe pengaruh sosial, banci menularkan kebiasaan perilaku seksual si menyimpang. I bas dampar si deban, hak asasi manusia internasional melindungi kelompok enda i bas diskriminasi ras kekerasan. Janah katakenna maka kelompok enda labo ikategoriken penyimpangan seksual, tapi orientasi seksual si berbeda. Alu bage la ise pe banci membatasi hakna, termasuk ise atena pasangenna, ntah la atena erjabu. Gerejanta alu tegas menolak perilaku seksual si menyimpang, tapi i bas dampar si deban tetap ngalo-ngalo alu mehuli ise pe si atena jumpa ras Dibata. Ertina GBKP ngusih perilaku Abraham ras Lut i bas ogenta sendah. Janah adi isungkun AI kerna sikap GBKP nandangi LGBT, bagenda nina, GBKP tidak menghakimi tapi juga tidak menerima. GBKP menerima keberadaan orangnya tapi tidak mentolerir perilakunya. Pernyataan tersebut mencerminkan posisi teologis dan pastoral yang diambil oleh GBKP terkait isu-isu perilaku yang dianggap menyimpang dari ajaran Alkitab atau tata gereja, seperti LGBT atau bentuk gaya hidup lainnya. Perilaku berikut adalah penjabaran dari sikap menerima orangnya, tapi tidak mentolerir perilakunya. Satu, menerima keberadaan orang atau manusia. GBKP memandang setiap individu sebagai ciptaan Tuhan yang berharga dan dikasihi. Sikap menekankan pelayanan kasih, pendampingan, bimbingan pastoral tanpa diskriminasi pribadi. Kedua, tidak menghakimi. Gereja dipanggil untuk tidak bersikap menghakimi individu secara personal, tidak menghukum atau mengucilkan manusianya, mencontoh Yesus yang merangkul orang berdosa. Tidak mentolerir perilaku dosa atau penyimpangan. GBKP tegas menolak perilaku gaya hidup atau aktivitas yang dianggap bertentangan dengan firman Tuhan, nilai teologi Calvinis, Pancasila, dan UUD 45. Empat, tujuan pastoral. Pendekatan ini bertujuan agar individu tersebut sadar, berbalik, dan hidup sesuai dengan kehendak Allah atau terjadi pemulihan. Singkatnya, GBKP memisahkan antara pribadi manusia yang dikasihi dan dibimbing dan perilakunya yang tidak dibenarkan. Bagem kata Dibata si seh man banta i bas bahan PJJ-nta, Tuhanlah tetap si masu-masu kita. Amin. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, Kesah Si Badia nampati kami, peangkaken sura-suraNdu man kami, terlebih Tuhan jagai kami, tetap ngasup kami dalanken si ngena ate Tuhan i bas geluh kami, arah kerina perbahanen kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin.